Saɗi mon ko tooli. Naatu ɗo yo sennditu kala innde mum e yettoore mum. Mardi 11 mars 2025, 11 lewru suumayee, ɗum no hawti e talaata. Haray on weltanaama, on jarnaama, on sannaama. Pendant qu'il est 13 heures passé de 45 minutes à Conakry, c'est la même heure à Wanjan City, ɗum ko Wanindara, Bambeto, Koloma, Bomboli, Palaga, Simanteri, Kagbelen, Hamdallah yeggitaaka, ka Prince Wal yeggitaaka. Ko raɓɓiɗi kon, jamaa on fof ko axe on weltanaama, on jarnaama, on salminaama. Toranike en Allah yo juuru yurmeende makko nden e meɗen, enen e ɓeynguureeji meɗen ɗin. O waɗana en ndu lewru suumayee, lewru ndu tawata o okkora en baraaji ko woni e mayru. Haray naatuɗo o e sennditu. Ko live on ɗo ko daɓɓum potto wonɗen e waɗde. Donc ɗo mi alaa wiide ko haa timma tel, ko haa timma tel. Naatuɗo o yo sennditu tinna ko message raɓɓiɗuɗo, yaawuɗo mari ɗo jonneteeɗo. Piiji ɗiɗi. Arano on ko fewndi kon ka axe. E mbaaju ngu waɗanten kañum sukaaɓe ɓen, wonɓe ɓen e cippirɗe. Ɗimmon ɗum yewtere nde fewtinten mo kanko Mamadi Doumbouya ɗo yo laawaade. Parce que miɗo hendi information wonɗo très, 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 très grave, très grave, très grave non. Très grave, fayda ko ɗum woni mi ɗaanaaki moƴƴa hannde. Na non panikingol jamaa on mi ari ɗo ko fii wota bononda on tiiɗu mi ariri ɗo. Yewta mo kanko Mamadi ko kanko woni wona ɗo kede ngayka on. Capitaine Dadis ko nii janfora, ko nii tooñ, ko nii ɗaynira. Haa o waɗi ella mo o waɗi on. Kono na kanko tun heɓuno tallal lakke on. Yimɓe 100 goɗɗum heɓuno kadi tallal lakke. Ɗo non ko 14 millions de personnes woni à risque. Partagez vraiment ce live parce que j'ai une révélation, une alerte très importante à donner. Ça concerne la sécurité du territoire national. Je répète très bien. Il ne s'agit pas d'une blague. Ce n'est pas une diversion. Ce n'est pas de l'extrapolation. C'est une information capitale. Elle concerne la sécurité nationale. Mamadi Doumbouya, tu dois écouter ce message. C'est extrêmement important de ne pas tomber dans le piège. Fais attention parce que tu risques gros, mais par-dessus tout, le pays risque plus gros. Haray, no mi wiiri non, miɗo adoraade taw fewtugol sukaaɓe ɓen ka axe, yewta ɓe. Si ara non yewta kañum kadi gendarme ɓen, e ɓe wonɓe waɗde délation ka quartier ji, endika jonna inɗe yimɓe ɓe tawata fus ɓe bonnaali. Ɗo non e ɗum ɗon taw mi faala en heɗito nde yewtere ɗo, nde wata tawata ko bimbi ɗo mi addanaande. Heɗitoɗen. Ay, njaaraama, na alaa toon. Kono no maakete ɗon, ko honɗum woni poste mon ni? Min ko Ibrahima Aminata Diallo, mi maakete aray ko lan ardii nde mojobere wi'eteende CONAPED, ɗum ko Coalition Nationale des Associations pour la Paix et le Développement. Ɗum ko mojobere mojobbeeji fii ɓantal e ɓuttu. Aray ko mi ambassadeur de paix des Nations Unies kadi. Haray ka sakkitorun ɗo ɗee balɗe ɗo ɗiɗi e no yeddondireede, no luutondireede fotooji affisaaɗi ka axe. Ko honɗum onon mo yi'uɗon ɗum muraadu? E ko mi adorto taw innugol on ko men, ko fotooji ɗin ko wenngaa kon, e ko honɗum addi haa fotooji no wenngeede feewndo ɗo, ko ɗum non taw men adorta. E anndingol on kadi haray ɗum ɗo menen meɗen annduno aray ko waɗi. Ɓay hay motooji senndanooma ɗo, e weetay 6 janvier ko manifestation forces vives nodduno, hari motooji senndaama. Ɗum ukkindirno ga sukaaɓe men, immi men dari men, wata ɓe haɓu fii motooji 10. Taa waɗde avenir goɗɗo. E ɗum ɗon feƴƴi ɗo kadi, woodi yogaaɓe imminooɓe waɗi ɗo, waɗi ɗo conférence wondema l'acte du oui. Gasa o ñiwno ɗum kadi. Ɓen non kañum kadi, ɓen immi yahi ɗa, jonna mbuuɗi. fii wengugol ɗin fotooji ɗon, sendite ko ɗun walanaaki sukaaɓe goo e hakkunde sukaaɓe wonɓe ka laawol ɗoo, tawde haray kamɓe ɓe wontanaa fii ɗun ɗon, ɓay ɓe wi'i e woɓɓe maɓɓe no wi'i, no woodi gaawaraaɓe, e no woodi nanngaaɓe. Jooni ko honɗun tawata ko fewndo ɗoo ɓe arata ɓe inna ɓe waɗa e ɗun ɗon? Haray ko ɗun ɗoo addi tigi tigi on e hoore trahison ji waɗi, ko ɗun addi fayda o problème ɗoo hanki, haa ko yi'uɗon ko waɗɗoo fotooji ɗin seeka. Kono mi anndintina on ɗun, so no woodunoo gaa tawɓe e sonnaajo mo wonnooɗo sabu yo ɓe yaw yiida o jonnunooɓe ɓay ko mbuuɗi jonna. Ɗun ɗon heɓike, mi heɓi confirmation, mbuuɗi jonnaama e valeur de 50 millions, fii yo ɗi fotooji wenge. On anndi ɗun ɗon addataa ɓuttu, ɓay woɓɓe ɓen si innay si henndaaki, wengetaa e ka dambugal maɓɓe. Ɓay laawol ngol ko e dambugal galleeji yimɓe rewri. Haray ko ɗun ɗon addi tigi tigi on o problème ɗoo. No woodi kadi wi'uɓe, haray kañun e tawta, ɓay haray ko ɓe faami kon, kamɓe ɓe faamaali ko ɓe faami kon. Ɓe woni ɓe innude ɗoo men faami. No woodi wonɓe gaa innude menen ko faamuɗon ko menen men faamaali. Woɓɓe no inna a faaminay men ko faamuɗon kon. On anndi ukkondiraama. Jentite, saakite moƴƴa yewtere. Wonɓe dartanagol fii hendu ko e geɓal mun ngal. No woodi wonɓe dartanaade fii yimɓe waraaɓe, yimɓe sokaaɓe ɓe yo hetto. No woodi wonɓe dartanagol fii haray e mairie wonɗo on e laawol ngol ɓe faalaaka e on mairie ɗo yo itte. Haray ko ɗun ɗoo woni ton. Ah, fewndo saabu sukaaɓe nanngaama ka nanngaaka? Bon, haa ka mi yewta on ɗoo, e ɓen nannganoo ɓen hanki, e tigi tigi ɓen nanngaaka. Ko wonnooɓe feƴƴude woɓɓe ɓen nanngaa. Ɓay o suka yaltinaama no jogii kaafa, e ka réseaux sociaux on nanngaaka. Haray on ɗon o nanngaaka, e haray, e miɗo sikki tun non hannde, hannde haray on ɓe mouvement ji ɓe fof maɓɓe haray mo bee no jiɓi ton ɗoo. Ko on no waɗirta ɓay anndaama mbuuɗi yalti. On anndi non ka mbuuɗi yalti o, haray gere men miniti. Haray ko ɗun ɗoo woni tigi tigi on, e ko fewndi kon, e ka laawol ɗoo fewndo. Ah, mais weltanike on nani. Awa, hara ɓee ɗoo weltanaama waɗuɓe o reportage. Mi anndina naa menen woni ko waɗi o reportage ɗoo, ka réseaux sociaux, woɓɓe waɗi mo, wengi, mi addana. Haray non no mi wiiri non, mi ɗaanaaki hannde. E mi faala ɗoo taw anndingol jamaa on, wondema o foto mo yi'uɗon ɗoo inneteeɗo on Caaka, mo ɓe sennditi ɗoo gibi hanki, hikki hanki jooni wen. Ko suka mo tawata ɲande ɓe nangi mo nden, hari mo e salligagol. Fewndo kadi ɓe nangi mo ɗon e nokkuure nde ɓe nangi mo nden, hari mo gayni pet dennaboo makko on. Nangaaɓe goo kaɲun kadi naɓaa ko arnooɓe haaju makko. Gerɗo non kadi haa o nanga ko wonnooɗo e jindidude e makko fewndo haaju on waɗata. Mi fillitoo. O suka wi'eteeɗo Ama Julde, mo ɓe noddirta Caaka, sabu ko tawata kon o ne'ay dammi, wi'ugol saakaari ndin. Parce que woɓɓe inni ko Caka, na Caka, na Caka Zulu. Ko Caaka, sabu saakaari ndi, wi'ugol ɓanne saakaari ndi. Ko Ama Julde o wi'etee, ko suka mo Pita, mi sikki Bantingel woni ka maɓɓe. Ko suka mo tawata ko ko waɗi kon ka hoore axe ɗoo, woɓɓe inni mo tawano e sendunooɓe mbuuɗi ɗin, woɓɓe inni ko o tawano ka e sendunooɓe ɓen, kanko ko contre. Na ɗon débat on doit yaade. Débat on ko haani yawgol. Ko wondema himo marno haaju mo tawata ka weekend ɗon, ko on haaju ɗon o wonno waɗde. Fewndo kaaƴe wonano ferondireede ɗaa e ɗaa, kanko hari ko fii no saakaari makko ndin addiree, ndi hirsee, haaju makko on feƴƴa, ko ɗum wonno jindude fii mum. Naa kadi ka hoore aksewal o nanga, naa kadi e temple o nanga, hari mo salligaade fii waqutu on, ɓe ari ɓe tawi ɗon, ɓe tawi mo ɗon, ɓe nangi mo. Ɓe nangaali mo non kanko tun goy, ɓe nangidi mo kadi e woɓɓe arnooɓe fii haaju makko on. Arɗo non kaɲun kadi inni ko o nangee mo. Arduɗo e maɓɓe on ka pick-up wal. Ko tawɗo ko kaɲun jindidi e makko fii haaju on. Ɓe ƴawridi, ɓe joldidi, haa leere ka on, binde ka on arata ɗon nanga mo, hari ɓe wondi. Jooni non yarli o yahu ɓe nangoy mo, ɓe inni yeeto men honto Caaka woni. Ko kanko waɗi ko waɗi ɗon kon fof haa andi haaju o lanni, noddi ɓe inni are. Ɗum ɗon mi anndaa, mi alaa naatude e ɗum. Mi ɓeyta ɗon non kaɲun kadi ko sengo kipe ɓe naɓa, négociation ji no waɗeede fii yo ɓe yaltine. Mi fewta non Mamadi. Mi fewta kadi ɓen annduɓe ɓen ɓe addi mbuuɗi ɗin. Mi fewta ɓen annduɓe ɓen hendike mbuuɗi ɗin. O reportage ɗo Ibrahima Aminata wiwi fii 50 millions. Menen ko men humpitii kon ko 500 millions ɓe jonni ɓe. 500 millions hakkunde ɗin tawɗi ko Ammara addi ɗi. Hakkunde ɗin tawɗi ko oya honno, ko kañum Baawuri addi ɗi, jonni kañum Baaba Alimu. Hakkunde ɗin tawɗi ko Sanusi ƴetti jonni ɓe ɗi. Hannde non mi insista e fii o wi'eteeɗo Sansi. Sansi, hannde mi waɗataa foto maaɗa on ɗo. Hannde foto mo annduɗaa on miɗo jogii, mi waɗataa mo ɗo hannde. Fii honɗun? Sabu teddungal ngal mi marani goɗɗo mo tawata hiɗa anndi, hiɗen anndi en ɗiɗo non. Mi waɗataa foto maa ɗo. Mi hendike non kañum kadi fotooji maa goy kadi koy. Hiɗa anndi a suusataa yaltineede réseaux sociaux. Hiɗa anndi ko a bako fampoojo. Mbuuɗi ɗi wonɗaa jonnude blogueur ɓe. Mbuuɗi ɗi wonɗaa jonnude leader ɓe. O financement mo waɗɗaa ɗo fii yo ɗii fotooji waɗe ka Axwal. Wattu ila. Sanusi, noddirteeɗo MJ, jeyaaɗo Jamburiya, wonnooɗo Sarlon, welduɗo e Mamadi, narcotrafiquantjo, accu. Sanusi, mi répète encore une fois, mi fewtino ma e saa'i, mi innii ma Sanusi, accu, a jaɓaali, a nanaali. Si a accaali Sanusi, mi wengete, mi wenga ɓiɓɓe ma, mi wenga futuuli ma, mi wenga ɓeynguure ma. Accu. Hiɗa anndi ko a bako fampoojo. Hiɗa anndi ko a bonɗo bof. Accu, accu Sansi. Mi torike ma, mi jeejii ma. Ko a pullo. Accu, wota mi wenge. Accu ta mi anndin julaaɓe yeeyooɓe lekki ɓen ko waɗɗaa ɓe kon ka konteneerji. Accu. Sanusi, accu, wota mi waddindire e Soori, mi waddindira ma e Fuuta. Accu. Sanusi, nanu jaɓaa yiltoɗaa. Ko wallaahi, si a accaali, mi waddindirte e Fuuta, mi holla ɓe ko wonɗaa e waddude, mawɓe ɓe wonɗaa e addude, sadakaaji ɗi wannoɗaa ado kuudetaa, accu Sanusi. Accu mi jeejii ma Sanusi. Mamma Jallo, MJ, Sanusi, accu. Accu, miɗo maran ma teddungal, sabu yimɓe ɓe annduɗaa miɗo anndi, hiɗa anndi, accu. Hiɗa fanɗi e nduu muraadu, jokku haajuuji ma sela ko ko wonɗaa e waɗde. Sinaa ɗum, wallaahi, mi anndina yeeyooɓe lekki ɓen kuu mo waɗɗaa ɓe on, accu. Accu Sanusi, mi jeejii ma, accu. Siɗa faalaa naatude Lagine, ɗa anndi, sabu yumma ma, a jonnii lan men hiwrondirii, accu. Miɗo maran ma teddungal. Hiɗa yurman mi. Sincèrement, hiɗa yurman mi, parce que a anndaa ko faalaɗaa. Sanusi, nanu jaɓaa, encore une fois, dernier avertissement, miɗo yewtude ma. A yiɗaa yaltineede réseaux sociaux, a yiɗaa fii maa yo wowle, kono ɗa yiɗi bakagol ɓaawo blogueur ɓe, jonna ɓe mbuuɗi, tindina ɓe ko ɓe waɗata, accu. Hiɗa waawi argol, suyna, yeyna yimɓe wonɓe ka axe fii yo ɓe yaltu, ɓe waree, ɓe nanngee, accu. Yimɓe buy hiɗa anndi ɗo naadaama kaso ko a woni sombo muɗum, accu Sanusi, mi faalaaka ma yaltinde e kene, accu. Mi faala ya nanu nde yewtere an ɗo, ta puusan mi jonna indice ji hoore ma, mi defa ma ɗo heɓa tana, mi jeejii ma, accu Sanusi. Dernier avertissement, Sanusi, miɗo yewtude ma. Nanu jaɓaa, yiltoɗaa e ndu muraadu ɗo, accaa ko ko wonɗaa e waɗde Sanusi. Sinaa ɗum mi wowlay ko waɗɗaa Senegal kon goy. Sinaa ɗum si a accaali mi wowlay ko wadduɗaa e Bala Samora kon goy. Si a accaali, sinaa ɗum mi yeetoto njulaaɓe tawɓe ɓen ɓe perdii fii ɗii lekkeele. Kuu mo waɗuɗaa njulaaɓe ɓen fewndo ɓe yawnoo ɓe waɗoy lobby on, accu. Accu Sanusi. Sanusi, nanu, jaɓaa, faamaa. Dernier avertissement, miɗo yewtude ma Sanusi. Mamma Jallo, MJ, Sanusi, accu. Accu mi jeejii ma sabu yumma maaɗa, sabu futuuli ma, hiɗa mari hannde ɗo hay ƴettanɓe ma, accu. Yiɗu ɓeynguure maaɗa nden, Alla okkorii ma kon ko tawata, Alla dandii ma nanngegol fewndo wonnoɗaa waɗde ko wonnoɗaa e waɗde kon, accu. Mi jeejii ma Sanusi, je dis encore une fois. Mi fewta ma an e Mamma Julde, accee ko wonɗon waɗde kon. Ko nii trompirɗon Alhaji Alseni, ko nii waɗɗon ko waɗɗon kon fow, accee. Mamma Jallo, accu ko wonɗaa e waɗde kon. Sanusi, accu. Accu yumma ma heɓa ka ɓe hiisa, ka ɓe daɗa, yandi mi jeejii ma, accu. Wota fii kun geɓun, he, a yiɗataa Mamadi ɓura neene makko. A yiɗaa Mamadi kon ko wonɗaa e waɗde ɗo na nafa Mamadi, accu. Accu ta mi waddindire e Soori. Accu, si Soori ɓen anndi ko wonɗaa e waɗde kon e hoore maɓɓe moƴƴantaa ma, accu. Mi faala ya hisu Sanusi yilto e ngol laawol. Dernier avertissement. Ko wallaahi Sanusi si a accaali. Mi wengete ɗo soori annda ko wonɗaa e waɗde kon e hoore maɓɓe. Mamadi annda ko wonɗaa e waɗde. Njula annda ko wonɗaa e waɗde. Mawɓe Fuuta annda ko wonɗaa e waɗde kon. Ɓe annda ko hombo trompi o coup. Accu. Accu. Dalaba hino hitti haa ka tawata ta puusan. Yandi mi jeeji ma Mamma Jallo. Accu. D'accord. Jooni non mi ara e sukaaɓe ɓen. Mi yii vidéoji mon ɗin. Ɗi wonɗon e postude, intifada mo wonɗon e waɗde on. Wota on filmito bugoɗon ka réseauji ko wonɗon waɗde kon. Mi fillito encore une fois. Meɗen anndi ɗon suusi reedu. Meɗen anndi ɗon wakkili. Meɗen anndi yimɓe waraama ɓe tawata on wi'i on accataa ko ɓe waraa kon. Mawɓe mon doolaama. Hersa waɗi, yimɓe nanngaama, bonnanaama piiji meɗen anndi. Kono ko ko wonɗon e waɗde ɗi vidéoji yaltinon geece mooɗon, woɓɓe goo kañum kadi partage. Hare on jonni woɓɓe goo yo ɓe heɓu no ɓe ara ɓe doolira on maa ɓe doolira mawɓe mooɗon. Kon paykoy taw. Hiɗon mari avenir yeeso mooɗon. Wota on filmito yaltinon geece mooɗon. Ko ñalorma suumayee nii kadi wota on yennu ka vidéoji. Wota on yennu, so on yenni woɓɓe goo yi'ay ɗum ɗon inna hinaa golle wonɗon e waɗde. Ɓe inna ko bandi, alors que hiɗon anndi ko on kakaraaji. Ko on sukaaɓe tawɓe hiɗon anndi ko onon woni e dartanaade goonga. Fewndo ka tawata Lagine fow hannde hino diƴƴi. Ko hakkunde ɓen wonɓe e ñaamude e ɓen wonɓe e hekkude. Ko ɓen woni. Onon non on alaa ñaamude, on alaa e hekkude, on alaa e dekkude, fus on alaa waɗde hiɗon jokki dartanagol jamaa on. Fii mon hino hitti amen, meɗen anndi hannde ɗoo si sifa mon alaano ka hoore leydi, hannde ɗoo haray no njaggu gayni no jooɗaade. Ɗum non gibi tan kaapororaay haa hewti hannde ɗoo ko onon woni e dartaade. Kono fii Alla wota on expose hoore mooɗon ka tawata si naa onon woo ko mawɓe mooɗon sonjetee. E yiiɗo ka paykun nanngaa, kun ƴawnaa e otowal, kun naɓaa. Ɓay neene makko yehi jokkitoyi mo, neene makko joƴƴinaa balɗe e mo ton en garde à vue. Hiɗo yiɗi fewndo ɗoo neeniraaɓe mooɗon tawɓe ɓe jomaa ɓe yaala, yo ɓe naɓe joƴƴine garde à vue fii mooɗon, sabu onon on yi'aaka. Caaka o nanngaaɗo ɗoo, boobo makko on nii e ɓeyngu makko e futuuli makko. Ɗoo yo inne ko du'itanagol algol yimɓe arnooɓe haaju. Ko wonaa waɗeede fewndo négociation kono ɓee ɗoo hettire. Hiɗo yiɗi tawgol onon ɗoo ɓeynguure mooɗon hara naa wi'ugol ko fii sunna kadi maapi ko gere hettoygol on maa woɓɓe Alla dandu surrugol woɓɓe e mooɗon maa ɗum yawgol ñawnde e woɓɓe e mooɗon. Wota on expose hoore mon, mi jeeji on, onon sukaaɓe ɓen, kala tawooɓe nananay lan, kala tawooɓe jaɓay ko mi wowlata kon. Wota on film hoore mooɗon yaltintinon. Waɗee golle ɗen, résultat on yi'o, jamaa on yi'a ko wonɗon waɗde kon. Kono wota on yaltin indice ji anndooji ko onon. Onon kadi jooma page ji wonɓe e henndaade ɗii vidéo ji, mi yeetike on ko on professionnel, hiɗon anndi ko honno goɗɗo maskirtee yeeso muuɗum. Accee partagugol vidéo ji maɓɓe ɗi geece maɓɓe yaltina e muuɗum. En alaa ɓe wallude fes. En alaa ɓe wallude. Ɓe kañum kadi tawooɓe goɗɗum memminoto tun, ɓe nanga waɗugol live direct, ɓe nanga wi'ugol nokkel kaari kañum kadi huɓɓi, on alaa kañum kadi wallude cippiro ngo. Accee. Ko vues ji wonɗon e ɗaɓɓude, ɗii vues ji nafataa on. Hiɗon compromettude moƴƴa non, goɗɗum fuɗɗoto waɗde tun, laawol fuɗɗoto sakkeede tun, nango waɗugol vidéo ji, nango wi'ugo awa nokkel kaari kañum kadi huɓɓi. Ko nii wonɗon e indikirande ɓe no ɓe ariranay. Accee. He, ko cippiro wonaa waɗeede ɗoo nii, naa buzz. Senndindiree, il s'agit d'une chose importante. Ko question de vie ou de mort. Goɗɗo no jogii hayre, no jogii almeeti, no jogii pineere. E on jogiiɗo finkaari, jogii gaz lacrymogène, ɓen ɗiɗo no waawa gerdude. Accee ta on nangu exposugol sukaaɓe ɓen. Wota on nangu hollugol ko woni e waɗde kon. Accee, onon ko wonɗon ɗaɓɓude ko vues, kamɓe ko ɓe woni e ɗaɓɓude kono njaggu accira. Onon ɗo ɗiɗo naa combat gooto jogiɗon. Combat mon on, onon kono buzz waɗira, yi'ee, anndee, onon kadi hiɗon mari page won ko yimɓe woni e ndaarude. Ko ɗum woni on welde, onon ko comptabilise ton ko nombre de vues. Kamɓe ko ɓe woni e comptabilisude ko victoire ji ɗin. Gardiiji ɗin ko woni e comptabilisude ko nombre de blessés e nombre de personnes mo ɓe nangi. En yii ɗo vidéo ji ko ɓeer ɓe naati e nder cuuɗi yimɓe. Ɓe ƴetti motooji ɓe yaltidi e mum. Ay nay nandi ndun motooru ko honɗun ndu waɗi e nder on combat. Ɓen dogu ɓe naati ɗon e nder ndun suudu. Ko honɗun police ɓen naatirta to yaltinoya motooru ton? Ko parce que ɓe anndi ndun motooru si ndu hettoyte 1 500 000 ittete fii mayru ko ɓuri fanɗude wo. Si ittaaka kamɓe ɓe heɓi motooru. Wattane yila moƴƴa onon ɓe page ji, wattane yila moƴƴa onon ɓe compte ji, wonɓe e partage ude ko partage wo ma waɗa vidéo ji. Accee. So on gerii ɗoo dow haa goɗɗo wonii sombo, nanngaama maa waraama, on heɓay ɗum ɗon on sur la conscience haa ñande. Accee. Wota on nanngu goɗɗum waɗa tun nanngo waɗugol live, maa wonon e étage uji mon e filmugol yimɓe haa ɓe yi'ee ka ɓe tawata haray anndete ko kaari, ko kaari waɗi. Mi fermira chapitre on ɗon honɗum. Mi yi'i ɗoo fotooji hino jinndine inna ko si Alla jaɓi. Mi waawaali humpondirde taw e si Alla jaɓi. Anndi ton non si Alla jaɓi feƴƴiino ka page meɗen ɗoo au moins deux fois. Kanko wi'eteeɗo si Alla jaɓi on. Miɗo gerde mi humpondira e makko kanko si Alla jaɓi mi annda si ko kanko tigi woni on joginooɗo kankaafa ɗon. Si mi yewti mi anndi si ko kanko on tuma mi yiltitoyto e mooɗon. Mais toujours est-il que onon hiɗon yi'ude kaaƴe ɗen, accon feriiɗo kaaƴe ɗen. O wi'eteeɗo Mujtaba Bari. Hiɗon anndi mo ka troisième dynamique o wonno. Tawnooɗo eno ɓatino FNDC à un moment donné. O yeggitino o noomanooma wonɗo e gérude stade de Nongo on Conakry. En yii fotooji ɗi o waɗi ɗin, o yiidi wo ko kanko e jeune ɓe leader ɓe. Ko ɓee ɗoo fof woni e jiiɓude Fuuta, ko ɓee ɗoo fof woni e jiiɓude action, ko ɓee ɗoo woni e jiiɓude o combat. Oo ɗoo ko kañum woni e gérude stade de Nongo on. Mujtaba non on mo annduɗon ɗon, ko on woni e jonnude sukaaɓe goo contrat woy faccaari woy. Si tawi goɗɗum ina waɗde ka stade, ko kamɓe arata wona ka billetterie. Si oto jeyno stationnude ka binde stade ɗon, ko kamɓe kañum kadi jonnetee ɗin contrat ji. Jooni non hiɗen anndi fewndo ɗoo concert ji alaa, match ji alaa. Ɓee ɗoo hannde kadi source de revenu maɓɓe on fow ko si tawii ɓe yehii ɓe waɗii koye mouvement de soutien woy fenaande woy fii yo mbuuɗi yaltine ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Ko wonnoo ɗo Belgique ɗoo. O acciti ka wonnoo ɗon, o immi o yehi hannde ɗoo Lagine, mo yaade walto. Ɓee ɗoo fof o yii ko inɗe fulɓe tun mi woni on e jonnude ɗoo. Inɗe fulɓe tun. Jooni non yimɓe ɓen no acciti ɗum ɗon hino ataaka ɗoo wi'eteeɗo ɗoo Uskin. Wi'ugol oo ɗoo kañum kadi o arii, oo ɗoo kañum kadi o waɗay ko Asien waɗi koy, o waɗay ko ɓee ɗoo e ɓee ɗoo waɗi kon, wota selee ɗum. Accitee ɗum. Si hannde ɗoo UFDG kañum waawaali heɓande hoore mum hakkil, waawa gérude ɗum non na UFDG tun wonɗo wo. Parce que Pullo Fuuta hino anndiraa ɗii ellaaji tati ɗi mi wi'i. Sikkugol ngol si kaari tawtaali lan hinaa mi goɗɗo. Maa ɗum si mi heɓay jalbeendi ko maa tawata haray hollete min ko min e ngol leñol kaariwol ɗoo kadi woni e gollidude. Ko ngin complexe d'infériorité wi woni en e sonjude ɗo. Uskin, o mo mi anndi ɗoo. Pour le moment, ñaawiren mo hakkille makko ɗen, ñaawiren mo golle makko ɗen. Wota gooto nanngu wi'ugol ɗoo hutoto mo. Frère Uskin, j'ai vu des publications te concernant où des gens sont en train de t'attaquer. Et j'ai vu que tu es en train de venir pour répondre. Tu es une personnalité aujourd'hui. Tu es un artiste, tu es un combattant. Tu as fui la Guinée pour aller te mettre à l'abri. Tu as risqué gros. Tu es quelqu'un qui a fait le combat comme toute autre personne. Mais à la différence, aujourd'hui, tu es allé à un autre niveau du combat. Quand on a arrêté les Foniké Menguè, les Billo Bah, tu étais la prochaine cible. Les gens font semblant de l'oublier, que ce risque-là, tu l'as pris. Aujourd'hui, tu es en exil. Tu n'es pas dans un pays où tu peux te sentir entièrement en sécurité. Et si aujourd'hui tu es l'objet d'attaques, comprends très bien que ceux qui sont en train de faire ça, c'est des gens qui ont une mauvaise intention. Des gens qui veulent te pousser à la réaction. Ne les calcule pas. Certes que certaines personnes ont eu une très mauvaise expérience de la part de personnes qui ont profité de la naïveté et de la gentillesse d'un groupe de personnes. Comprends aussi leurs sentiments, comprends leurs craintes, comprends leur inquiétude. Mais à cela s'ajoutent d'autres qui sont tapis dans l'ombre, qui veulent régler des comptes. Parfois, ils ont des problèmes personnels avec toi. Ils veulent les régler. Parfois, ce sont des gens qui ont reçu de l'argent, parce qu'aujourd'hui, le terrain est miné, c'est infesté. Beaucoup de gérants de page ont reçu de l'argent, notamment de la part de Oussou Djigawal, que tu connais très bien, puisque lui, tout son travail, quand il était au niveau de la communication, c'était de connaître les administrateurs de page pour après revenir leur donner de l'argent et faire des contrats avec eux. Ils savent que tu représentes aujourd'hui une voix. Ils savent que tu es aujourd'hui quelqu'un qui peut leur nuire. Et donc, il faudrait te déstabiliser. Voilà ce qu'ils sont en train de faire. Voilà pourquoi tu dois faire beaucoup attention. Ne réagis pas aux commentaires. Ne réagis pas aux provocations. que des personnes sont en train de t'attaquer, fais comme si tu n'as rien vu. Continue ton combat, mon frère. Fais-le, tu es un rasta. Tu connais que le rasta regarde ce qui est devant. S'il doit parler du passé, c'est pour rappeler des moments forts d'une lutte. Ce n'est pas pour regarder ceux qui sont en train de parler dans leur dos. Sois fort, mon frère. Ne tombe pas dans le piège. Ne tombe pas dans ces manipulations. Sois concentré. Et ceux qui sont en train de parler de toi du mal en ce moment, c'est parce qu'ils ont une dent contre toi ou bien c'est parce que tu représentes quelque chose. Et ça, tu dois en être fier. Parce que lorsque tu déranges, ça veut dire que tu es en train de toucher à la plaie. C'est le conseil que j'ai pour toi. Mi arta non jooni fii ko mi inni kon, piiwun taw kon fewndo ni ko risque njano. Tawɗo ko piiwun wonkun très grave. E yii o photo ɓe suka, o suka ɗo mo ɓe innata Souleymane Gbagbo Kone. Mi yii ka commentaire ji goɗɗo en arlan ɗi inni kono tawiri mo mari yettooje ɗiɗi. Ko Souleymane Kone, ko Ivoirien jo, ko innde makko nden non. Mais sabu ko tawata kon himo yiɗi Laurent Gbagbo, ɓe inni mo Gbagbo, Souleymane Gbagbo Kone. O yehino non o landinoke kaydi Europe neeɓi. Gaanin nga non entre 2020, gibi 2021, ka o affaire o, ɗi coup d'état ji fuɗɗi ɗo, kamɓe hari ɓe yiɗa oya. Lat Alassane Ouattara. Hiɗen anndi non conflit waɗuno entre Mali e Côte d'Ivoire. Soldaaɓe ivoirien ɓe ɓen nannganooɓe ɓen Mali. Puisque non kanko ko contre Ouattara, o dartani Burkina e Mali ado o coup waɗde Niger ɗo. Donc ɓe woni ɓen wontiduɓe e Kemi Seba en. Mais o haɗaali ɗum tun. O woni on partage o fake news ji. O woni on wonɗo e wallitaade sutena Poutine. Si ɗon annditee saa'i min non hino woodi piiji tati ɗi mi lanndinoo nun Macron yo ɓe waɗu nun. Si on yiltitike vidéo ji ɗi mi alaa juutinde ɗon haala ka. Kono ɗum woni e yewtirde ɗum ɗo, ko parce que mi yii fewndo débat hino waɗude e hoore woɓɓe tawɓe hino sutenude wonaaɓe wareede, ɓe wonɓe e warde ɓen ka axe. Woɓɓe ɓen non ko jooɗiiɓe leyɗe Porto. Mi jonnataa inɗe maɓɓe ɗo haa mi jonna ɓe valeur. En anndi ko enen pullo ƴettata ñaariiru maa ndowru waɗa ndu buutoori. Ko enen waɗata ɗum. C'est très simple, ko hakkil waɗata cippiro. Hoore nden, no mi wi'irɗo non, le combat de la tête. Naa ɓernde. Ɓe ɓe won ɗon yaltude ɗo fof piya hino nanga waɗugol Sonko wi ko Soko Shaka wi tun ɓe woni e waɗde ɗo pour rien. No woodi, no sonjira goɗɗo hara hay anndaaki ko an sonji mo. Tapis dans l'ombre e nder niwre waɗa ko waɗata kon. O hende o nange tout simplement. Hiɗon anndi ɓe honto hoɗi. Hiɗon anndi vidéoji maɓɓe. Ƴettee ɗi vidéoji, yahon tawon département immigration ji ɗin hollon ɓe innon kaari. Go'o go'o, mo no faalaa warde bare mum wi'ay ndu feeti. On yeetoto ɓe wondema ɓee ɗoo hino gollidude e Poutine. Fewndo ɗoo ni Europe yiɗaa nande fii haala Poutine on. Hiɓe hendaade le mbuuɗi à travers ɗi vueji maɓɓe ɗi ɓe woni e waɗde ɗoo. No woodi ɗin compteji, ɗin trollji wonɗi e versande ɓe mbuuɗi fii yo ɓe partage fake newsji. Ɗon annditi non woɓɓe e maɓɓe gibi ɗi criseji banlieue waɗunoo. Hari ɓe suteni kamɓe ɓe wonnooɓe waɗde ɗe ɗin émeuteji. Hiɗon anndi ɓe, hiɗon anndi ɓe pasa. So on ƴettii ɗum ɗoo fof on hawtondiri, on yii on jonni département France. Aranooɓe ɓe ɓen, c'est des hommes encagoulés, parce que ko ɓe considérata ɓe, ɓe tawtino terroriste ɓe ɓen. Ko mone wolde ɗoo ɗon kañum kadi mi répéta. Kala hannde ɗoo wonɗo extérieur, surtout lanndiiɗo kaydi, hay heɓuɗo on tawa o heɓiino kaydiiri ndin, o jonnaama ndi. Il y a une possibilité yo ɓe jattu ndi. E yii ɗoo Kemi Seba tawɗo ko France o heɓa, ɓe jattii mo nationalité on, ko hombo ronkata daɗugol? Ko hombo daɗata? He, golliree hakkil jamaa, accee o émotion. O émotion mo wonɗon e waɗde ɗoo nafataa fus. On bonnay tun woni doole mon, piyon kure mooɗon e kaaƴe. No woodi mi yeetike on ko waɗoton e nder gunndoo, e nder doyi, hara goɗɗo anndaali. Yahee ƴetton ɗii vidéoji maɓɓe ɗi ɓe woni e waɗude ɗoo. Déplacementji maɓɓe hiɓe hendaade mbuuɗi, hiɓe jonneede mbuuɗi. Transactionji ɗin no ka compteji maɓɓe. Ɗin mbuuɗi ko honno ɓe woni e ɗi hendoraade? Woɓɓe e maɓɓe no yoɓaneede billet d'avionji. Compteji maɓɓe ɗi ɓe jogii ɗoo ɗin no monétisa, mais par-dessus tout ɓe jonnaneede. E yii ko ɓe waɗi kon Nathalie Yamba, ka ɓe bloquunoo compte bancaireji makko. Hannde ɗoo, ko ɗii réseaux sociauxji woni mo e ñamminde. Si on immike, on yehi, on tawi ɓe, on yeetike ɓe kaari, tawtino Poutine, Kaari tawti huunde kaari. Kaari no waɗde huunde kaari. Ko ɓee ɗoo organisation de défense de droits de l'homme ɓe ɓen. Ko ɓee ɗoo gollidoton e mum. So on jonnii ɓe dossier ji ɗin, ɓe kipa yaalannoya. Onon on diray, onon ko signalement on tun waɗoton. So on waɗii signalement on, on diroyɗaa fankon bude de manière anonyme, accon ɓe ɓe waɗa hannde kadi golle ɗen. Ɓe aray haa ɓe nanga on tigi. Aranooɓe mo on kañum kadi non, ko ɓe tawooɓe ɓen ko force spéciale, ko ɓen arata tippanoo on tigi. Ɓe nanga mo, ɓe naɓa. Si mo faala o heɓay avocat jo hombo tigi de, ɓe hendoto mo, ɓe natta mo haa hewtoya. Oo ɗoo ni o hewtini ni Burkina. Ɓe faalano mo non ceenude naɓa. Si tawno avocat ɓe Laurent Gbagbo ɓen, e organisation de défense ji tawɓe ɓen ko panafricain ɓe ɓen darananooki mo. Ko ceenje o nattirtenoo ɓe yaha kadi ɓe tippinoya mo Côte d'Ivoire, Makka hari no habbinoo mo ɗon. Kaso ngon Makka ɓe naɓayno mo ɓe sokoya. Kono puisque o heɓi avocat ɓe, yimɓe dartike, o holli billet makko avion on, o inni o yaltay, parce que ko ɓe inni mo ko obligation de quitter le territoire français, ko ɓe innata kon OQTF. O inni o yaltanay hoore makko, wota ɓe raɗo mo. Ni, ni, ni o hewtinoyi Burkina. Kala ɓe ɓe on ɗo yiide hannde ɗo no wiide Dumbuya no gollude moƴƴa, hiɓe extérieur, ɓe landi kaydi, wallee ɓe haa ɓe hewtoya ka paradis maɓɓe. Wallee ɓe haa ɓe hewtoya. Kala ɓe wonɓe e waɗde ɗo hannde propagande ka réseaux sociaux ji. He, ko non waɗi ɓe ɓe woni goɗɗo. Ko ɓe fus. Si hannde ɗo on hollii ɓe, onon waɗuɓe ɓe ɓen ɓe woni yimɓe, wondema ko ɓe fus, ɓe wonay fus. Wallee ɓe haa ɓe hewtitoya. Ɓay tun Mamadi no gollude. Projet Simandou 2040 on hino nafa. Yo ɓe yahu, ko wallahi ɓe nafoyay ton. Wota on nangu waɗugol ɓerɗe fes, wota on nangu bonnugol kiro mon e kaaƴe. Golliree hakkil, on wallay ɓe haa ɓe hewtoya. Si ɓe hewtitoyi hannde kadi Lagine, ɓe perdii ɗi avantage ji maɓɓe ɗi ɓe jogii ɗo. O yi'ay hannde kadi si ɓe waɗiray ɗi vie ji maɓɓe, maa si ɓe waɗiray o combat maɓɓe, woni e waɗirde ɗo. Si ɓe hannde ɗo nun hiɓe jooɗino e nder chambre maɓɓe, ventilateur alaa, courant alaa, gaz lacrymogène hino tawa ɓe nder ton. Ɓe jiɓi kono ɓe yaltirta ɓe heɓa hay pilawun ñiiri maɓɓe maaro. No sonjorɗon ni ka aksuwal. Hara ko non kamɓe kadi ɓe sonjorno. Ɓe fempotano ko ɗo e nder chambre ji maɓɓe waɗugol ɗo éloge ji ɗum a nangugol felugol ɗo yimɓe. Waɗee ɗum ɗon, c'est aussi simple que ça. Jooni non mi fewta mo kanko Mamadi. Mamadi, la situation est grave. Tout ce que tu es en train de voir là, l'intifada sur l'axe, c'est des gens qui t'ont conduit à l'erreur pour faire ça. Des gens qui savaient très bien que le bastion imprenable de l'opposition reste la zone de l'axe. Ils ne sont pas contre quelqu'un et ils ne sont pas aussi pour quelqu'un. Cet axe n'est pas là pour Cellou. Cet axe n'est pas là pour Sidya. Cet axe-là n'était pas là pour personne. La preuve en est que quand tu étais venu, le jour du 5 septembre, malgré le fait qu'ils savaient très bien que tu étais à la tête de ceux qui les tuaient, quand tu les as exhibés, Alpha Condé, ils t'ont applaudi. Parce que pour eux, tu venais de régler une anomalie. Ça, ça devait te servir de leçon pour comprendre que ceux-là qui t'ont dit d'affronter cet axe et d'aller sur ce terrain, ils t'ont conduit en erreur. Dans toutes les démocraties, dans toutes les civilisations, il y a ce qu'on appelle des zones interdites, des zones imprenables, des bastions imprenables qu'on appelle un fort. C'est comme un camp militaire. Ces zones-là, il ne faut pas t'en approcher. Il faut les sanctuariser, il faut les oublier. Tu ne les touches pas. Quelle que soit ta force, tu dois comprendre qu'en matière de guerre, l'ennemi a un terrain qu'on doit respecter. Et quand on prend des prisonniers, il y a aussi des règles qu'on doit suivre. Aujourd'hui, ils t'ont fait croire que tellement que tu as maîtrisé la situation, il fallait mettre ces photos. Qu'est-ce que ces photos ont servi? Qu'est-ce que ces photos allaient te servir, sincèrement? Aujourd'hui, tu as créé cette situation que eux, ils cherchent. Ils vont te pousser à armer un bataillon. Le bataillon va descendre sur ces quartiers pour semer la terreur, pour que encore tu puisses avoir plus de sang dans les mains. Au moment où toute la communauté internationale est en train de chercher ceux qui sont en train de tuer pour les coffrer. Et je vais te donner deux confidences. La première est qu'ils attendent à ce que tu leur donnes les armes pour remonter afin qu'ils reviennent contre toi. Ça, c'est la première. Et la deuxième est la plus grave. Il y a une force, il y a des forces plutôt qui sont massées le long des frontières pour attaquer la Guinée. Je le dis en français pour que tous les Guinéens sachent ce danger. Il y a des forces qui sont massées le long des frontières, qui n'attendent que le moment pour attaquer la Guinée. Ces forces n'attendent qu'il y ait le chaos à l'intérieur pour rentrer. Et ces forces aujourd'hui sont en connivence, sont en intelligence avec des éléments qui sont autour de toi. Tu es embourbé, tu es pris dans un piège, Mamadi. Ceux qui attendent à ce que tu leur donnes d'ordre pour aller réprimer, n'attendent, ne visent que deux choses. La première, pour aller te salir et légitimer le fait qu'on te prenne parce qu'il faut t'arrêter. Et le deuxième groupe, c'est ce groupe-là qui se retournera contre toi en connivence avec ceux-là qui sont massés le long des frontières pour venir contre toi. Mais en réalité, ils viennent contre la Guinée. Ce contrat Simandou que vous, vous avez médiatisé a attiré encore plus de problèmes à la Guinée. Des forces étrangères qui veulent les richesses du pays voient en cette occasion une opportunité pour venir faire ce qui est en train de se faire aujourd'hui au Congo. Écoute très bien ce conseil, ce message et cette alerte, Mamadi. Je t'ai dit que tes ennemis sont avec toi au palais. Nous sommes tes amis parce que nous sommes les amis du peuple. Écoutez très bien, peuple de Guinée, cette alerte. Il y a des forces massées le long des frontières qui n'attendent que l'occasion pour aller prendre d'assaut le pays. Faites beaucoup attention. Mamadi, prends le téléphone, dialogue avec tes frères. Ceux-là dont on t'a mis en opposition ne sont pas tes ennemis. Alpha Condé n'est pas ton ennemi, c'est ton aîné. Cellou Dalein n'est pas ton ennemi, c'est ton aîné. Sidya Touré n'est pas ton ennemi, c'est ton aîné. Parce que ces personnes représentent des populations, représentent des électeurs, représentent des citoyens. Tu ne peux pas occulter ces personnes. Ceux-là qui te conseillent d'aller en confrontation avec ces personnes t'ont induit en erreur et ils ne veulent que ta peau, Mamadi. Le contingent que vous, vous avez voulu armer pour que ceux-là fassent régner l'ordre, n'attendent que l'occasion pour être armés et aller faire le sale boulot, après revenir contre toi. Si tu les armes, ils ont déjà parlé avec ces personnes massées le long des frontières pour faire un assaut. Pendant que la capitale va être à feu et à sang, ils vont profiter pour prendre d'assaut certaines zones frontalières. Je le dis, je le répète, Mamadi. Faites parvenir ce message d'alerte à Mamadi. Ressaisis-toi, Mamadi, réveille-toi. Ceux-là qui te font croire qu'ils maîtrisent la situation ou qu'ils vont t'aider à aller au bout de ta mission t'ont induit en erreur. Donne-leur les moyens, ils vont rentrer dans les quartiers et tu verras la suite. La meilleure façon pour toi, pour désamorcer cette crise, c'est de mettre une halte et de parler avec ces personnes qu'ils veulent te proposer. Prenez pas à la légère ce que je suis en train de dire. Des forces sont massées le long des frontières. Nous dit-on, certaines même sont dans des villes. Des militaires qui sont au sein de l'armée, frustrés de ce qui se passe, sont déjà en connivence avec ces personnes. Ils n'attendent que le chaos pour pouvoir prendre d'assaut. Mamadi, je répète encore une fois, ceci est une alerte pour tout le peuple de Guinée, mais plus particulièrement toi. Tu as été induit en erreur. Ils veulent ta peau et tu risques gros. Wassalam.